Mwabaka okara mwatemwa ya mwana KCPE na kanyana max chimisa temeronge tane vere na kianda 379 igubono ya biro bakunguko gende skuru ya mura ya kaplong abwasabire gakorangirwa kubwatakana nobotaka bosongeretse enka yabo muri kicho ndemo Steven igatarenkeyo na gotwariganiria oroboti rukubwatia Kirenga kiamba chibu ya matemwa kubwatoku nigeko bo mochengo monene ase ya mate yaboro kigubali bagweta buya Esabari ya Ndizi TV ni gotoikia se kenyoro kia gesure ime ya kenyoro Monyerero woda senko umero moro kigu Steven moka ya Bogonko. Nilifanya mtihani wangu kutoka shule ya malazi ya Bobembe na nikajinakulia alama 379. Nilifurahia sana maana katika hii nyumba yetu nili break record yao. Umwana keranyareta matemo ba nagogete muno ngagoka muno saulio okoriro mukimu na twarenge komotebia Nonyoeta matemo KCPE nigere na nginoro mutakanwa babwato buo bamage ya Steven korangeligwe secondary ya Kaplong okobe familia ye ebwato konyora gwainse efisi esukuru arangiriwa abana aenda ngarusie efisi structure ngarigereria nganyore efisi ere igoro ngaratu ikonyara kogera nimbwato bokongo n'abana bamwabo bali mutwe bali university babere n'abana babande umungino yo abigete school ngwetera so kondisa umundo ero kiga kondisa bwensi sande nara kondisa miaka 8 sande miaka 12 yo obokongo mbororo bakonyo mwana yenere mambia achokorekana muntu uri wenja sikinyore kijitega Miss Poinda itaniadhiri kimasomo, nitaweza kukufa moyo na sitaweza kutimiza ndoto yangu. Maiga yogo taikeri chibasari na scholarship chirengete mechie bwato konyora gwainse nigo Margaret ne amata yaba bwato gusabasa basamalia baya konyara kubasira elio Steven agenda lia marora yogo somana kobo monyagetari ando onse twari gusaba bokonyo yuroche ringane riga anyari ko bagago tokonyo bokonyo gocha so mwana oyo timbu atikende bunandeiga ngo chakera na enkuru mu chakano mpaka omweli chibesa rabo chikojo chabora gaki na babwene takonyeke igakomboria maswali ngagongo soma mbere siku nikiweza kufaulu vizuri nitaweza kukuwa daktari nisaidie kijiji changu maana kuna hospitali ziko mbali Bunde biro bgendrete gosukange no gosoa kwa bana bekirasi gia kianda form 1 emechi skuru bacholete gosekorangerigu nigo bone ya mate yebwato gosemeri buna amasababo nanyare koigwekana Koripotere taseni kia Ndizi TV korwa igase wodi ya Monyerero egotoka ime bunge ya Kitutu cha North Elietaliane Ndemo Steven